Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marilah kita kaji sejenak tentang keteguhan, kesabaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berbagai hal, termasuk dalam beribadah kepada Allah Jalla wa Ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. فقال جل شأنه في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tiada kata yang paling indah, tiada mutiara yang paling berharga. Selebih kita bersyukur mengucapkan Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji kepada Allah, pujian Allah kepada dirinya, pujian Allah kepada hambanya, pujian hamba kepada Tuhannya, dan pujian hamba kepada sesamanya. Semua pujian itu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada junjungan alam Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam tidur dan bangunnya, dalam berdirinya selalu berzikir menyebut nama Allah. Walaupun mata beliau tertidur, tapi hati beliau tetap terjaga berzikir ingat kepada Allah Jalla wa Ala. Maka oleh kerana itu, cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mutiara dan samudra yang tiada tepi. Semakin banyak kita berkisah, semakin banyak teladan yang dapat kita raih dalam kisah-kisah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita kaji sejenak tentang keteguhan, kesabaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berbagai hal, termasuk dalam beribadah kepada Allah Jalla wa Ala. Para guru kami, hadirin dan pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada satu kisah yang menarik, yang sangat menarik di rahmat Allah. Pada suatu hari dikisahkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Nabi ceritanya di masjid. Dimanapun Nabi berada, masjid tempat rujukannya. Kemanapun Nabi pergi, masjid bangunan pertamanya. Maka di Quba ada masjid Quba, di Madinah ada masjid Nabawi. Jadi begitulah kesenangan baginda sallallahu alaihi wasallam ketika di masjid. Di sana ada Abu Jahal bin Hisham, ada Syaibah, ada Utbah bin Rabi'ah, ada Utbah bin Abi Mu'ayyid, ada Umayyah bin Khalaf, ada dua orang lagi. Semua ada 7 orang yang berada di Hijr, ya, di Hijr, di Masjidil Haram. Memang rahmatullah, uniknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau beliau sujud, lamalah sujudnya, ya. Atala as-sujud. Nabi kalau sujud, lama sujudnya, menikmati sujud beliau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi oleh kerana itu memang rahmatullah, sehingga pada riwayat yang lain dikatakan kalau Nabi sujud, kami berprasangka buruk kepada Nabi. Kami menyangka Nabi sudah tiada karena begitu lama sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh kerana itu jemaah rahmatullah, kalau kita ada kesempatan solat sunat, bolehlah kita perpanjang sujudnya. Karena baginda mengatakan aqrabu ma yakunul 'abdu 'inda rabbih wa huwa sajid. Hamba paling dekat dengan Tuhannya, istijabah doanya itu ketika ia sedang sujud. Maka fas'al ma syi'ta, bermohonlah apa saja yang kau kehendaki.
Jemaah dirahmati Allah, ketika Nabi lamanya sujud, di sana ada sejumlah orang-orang Quraisy. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, Nabi sedang melaksanakan salat, ya. Falamma sajada atala sujuda, kalau sudah sujud beliau lama sujudnya, faqala Abu Jahal bilang, ayyukum ya'ti jazur bani fulan fayatina bi farsiha, siapa yang dapat bawa kotoran binatang dari bani fulan, siapa bisa bawa kemari kotoran itu, fakafatuhu ala Muhammad, saya hendak lemparkan dia kepada Muhammad. Begitu rahmatullah ikhlasnya Nabi, dan begitulah buruknya Abu Jahal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datanglah seorang namanya Uqbah bin Abi Mu'aid, dia bawa kotoran itu, ya. Kemudian jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, lalu ditaruhlah kotoran di atas bahu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah, ada Abdullah bin Mas'ud, tapi beliau tak bisa menahannya, dan seterusnya. Baginda sallallahu alaihi wasallam selesai salatnya, beliau berdoa kepada Allah, Allahumma alaika bi Quraisyin, ya Allah, engkaulah yang menghukumkan orang Quraisy ini. Allahumma alaika bi Quraisyin, Allahumma alaika bi Quraisyin, alaika bi Utbah wa Uqbah wa Abu Jahal wa Syaibah. Itulah perkataan Nabi. Beliau hanya melapor kepada Allah Subhanahu wa taala. Hubungan Nabi dengan Allah yang luar biasa, sehingga jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, beliau bersabar, berteguh hati dalam ibadat, dan hanya kepada Allah sajalah semua beliau sampaikan. Jadi oleh karena itu jemaah rahmati Allah, ketenangan, ketentraman, kebahagiaan ketika hubungan kita kepada Allah baik, insyaallah tidak ada yang menghalangi orang mendapatkan ketenangan. Jadi oleh karena itu jemaah rahmati Allah, Nabi hanya menyampaikannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah ujung daripada semua persoalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kisah pertama tentang bagaimana Nabi keteguhan dalam ibadah. Itu. Kisah yang kedua jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kisah yang kedua adalah kisah yang disebutkan dalam riwayat, ya, dari At-Tabarani, dari Ya'qub bin Utbah bin Al-Mughirah, dan seterusnya dalam sebuah riwayat yang mursal, anna Aba Jahlin i'tarada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bis-Safa. Suatu hari Abu Jahal ini datang, kemudian mendapatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Bukit Safa. Fa'adahu, maka ia menyakiti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi selalulah disakiti oleh orang-orang yang bernama Abu Jahal. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika disakiti itu tidak ada satupun orang yang membela baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Hamzah radhiyallahu anhu adalah paman beliau. Beliau ini rupanya pergi untuk berburu. Ketika beliau pulang dari perburuannya itu, maka datanglah istri Hamzah mengatakan, wahai Hamzah, ya Abu Umarah, wahai Abu Umarah, maksudnya Hamzah, law ra'aita ma sana'a Abu Jahal, andai kata kau tahu bagaimana perbuatan buruk Abu Jahal bibni akhika, tentang bagaimana perilakunya kepada keponakanmu Muhammad. Ya, waktu itu Hamzah belum masuk Islam, tapi karena beliau sayangnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dekatnya hati. Karena jemaah rahmatullah, walaupun bagaimana orang lihat Nabi itu senang, sayang, rindu akhlaknya, perbuatannya, tingkah lakunya, sifat, ucapannya. Sebagaimana yang kita kisahkan kemarin, bahwa siapapun orang yang datang ke Mekah, mereka bilang jangan dekat-dekat Muhammad, itu penyihir dia itu. Kenapa? Karena orang kalau ketemu Nabi mesti terkesan, terpesona, senang, bahagia. Itu jemaah rahmatullah kelebihan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun orang, maka kita andai kata dapat memberikan kesan kepada orang baik, kesan yang baik,
Yang kesan itu mereka tak akan lupakan. Itu sesuatu yang luar biasa. Jadi jemaah rahmati Allah, jadi Nabi begitu sayang kepada Rasulullah SAW, walaupun beliau belumlah beragama Islam pada waktu itu. Jemaah rahmati Allah, disebut nama Nabi, disebut nama Muhammad, disebut keponakannya, tak lama beliau segera balik arahnya, ya, mencari di mana Abu Jahal. Masya Allah, mencari di mana Abu Jahal. Beliau dengan membawa busurnya, jemaah rahmati Allah, masuklah beliau ke dalam masjid. Maka ia dapatkan Abu Jahal sedang duduk, ya, bersama sejumlah orang Quraisy. Falam yukallimu, kali ini dia enggak bicara. Hamzah, beliau kali ini tak bicara. Hatta ala ra'sahu biqausin fashajja, dia ambil busur, diketuknya kepada Abu Jahal. Gagahnya Hamzah ini membela baginda Rasulullah SAW, dan rindunya Hamzah kepada Nabi luar biasa, jemaah rahmati Allah. Jadi inilah Hamzah radhiyallahu anhu, jemaah rahmati Allah, dan itulah menjadi pintu hidayah. Ketika Nabi disakiti oleh Abu Jahal, itulah menjadi pintu hidayah bagi Hamzah, karena Nabi tidak membalasnya. Justru Hamzah datang, ya, balasannya pertama, ya, dia ketuknya kepada Abu Jahal, lalu kemudian dia memeluk menjadi agama Islam. Pintu hidayah Allah buka kepada Hamzah. Jemaah dirahmati Allah, apa kata Hamzah? Dinu Muhammad, agama saya adalah agama Muhammad. Padahal dia belum masuk Islam waktu itu. Dinu Muhammadin asyhadu annahu Rasulullah, aku bersaksi bahwa ia adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita berbuat baik, maka lahirlah kebaikan-kebaikan yang lain. Ya, sekali kita berbuat baik, dan lahirlah kebaikan-kebaikan yang lain. Dan kalau kita berbuat tidak baik, lahir pula ketidakbaikan yang lain. Maka biasakan berbuat baik, karena kebaikan akan melahirkan kebaikan yang lain. Maka Nabi mengatakan, man sanna fil islami sunnatan hasanah. Kalau dalam agama Islam ini kita contohkan contoh yang baik, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kita punya pahala, dan semua orang yang berkesan karena kebaikan kita, dia coba berbuat baik seperti kita, maka pahala dia, kita dapat juga pahalanya. Jadi oleh karena itu, jemaah rahmatullah, janganlah kita bosan menjadi orang baik, mencontohkan kebaikan, dan jadikan kita orang yang berinisiasi berbuat baik dimanapun, kapanpun, ya, kita selalu ingin berbuat yang baik dan yang terbaik. Maka jemaah rahmatullah, Hamzah mengatakan, wallahi, demi Allah, ya, demi Allah, la athni an dhalika famna'uni min dhalika in kuntum sadiqin. Tidak ada yang bisa menahan saya, tidak ada yang menahan saya untuk membela baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah kesan Hamzah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka falamma aslama Hamzah radhiyallahu anhu, Hamzah waktu itu dapat hidayah masuk Islam, maka tegarlah, bertambahlah dorongan support kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin. Dan hidayah itu karena perbuatan buruk Abu Jahal dan karena kebaikannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu, ittabi'is sayyi'atal hasanah, ya. Jadi hendaklah ketidakbaikan ikuti dengan kebaikan, dan balaslah ketidakbaikan dengan kebaikan. Jadi akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidak akan balas keburukan kecuali dengan kebaikan yang lebih baik. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa thabata lahu ba'du amrihim wa habat Quraisy wa alimu anna Hamzah sayamna'u. Maka pada waktu itu, maka khawatirlah orang Quraisy, dan tahulah orang Quraisy kalau mengganggu Muhammad, Hamzah ada di sampingnya. Hamzah ada di sampingnya. Jadi jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, begitulah cerita Hamzah dan cahaya hidayah yang beliau dapatkan.
Memang unik hidayah ini jemaah dirahmati Allah. Unik hidayah, ada hidayah dengan mendengar azan, ada hidayah melihat dengan saf-saf yang begitu indah. Ada cerita bahawa orang di Mekah itu kan ketika tawaf, Masya Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kan suaranya ramai, ya. Tapi apabila azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, suara yang ramai tadi duduk sepi diam. InsyaAllah orang yang melihat, yang belum memeluk agama Islam, ya Allah, ini suara apa kok bisa menenteramkan orang ribuan, sekian banyak, tapi dengan satu suara menenteramkan semua. Ya, ini mestilah suara Tuhan. Itu juga menjadi pintu hidayah. Maka jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, ya, kita selalu mengharapkan Allah bukakan hidayah. Ketika ada hidayah yang satu, kita butuh hidayah yang lain. Hamba Allah, kisah keteguhan Nabi dan kisah pintu hidayah bagi Hamzah bin Abdul Muttalib. Ya, jadi tidak tahu dari mana hidayah dapat, Allah berikan hidayah dari pintu tersebut. Pada kisah kesabaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisah sabarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi disebut dengan ulul azmi, Nabi yang besar kesabarannya, Pada suatu hari jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, kisah ini diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kata Abbas, kuntu yawman fil masjid. Pada suatu hari saya di masjid. Dari tadi sampai sekarang cerita di masjid. Jadi cerita Nabi, ya, cerita beliau ketika di masjid, sahabat ada di masjid. Ternyata masjid tempat yang indah yang bisa dinikmati oleh Nabi dan para sahabatnya. Semoga kita juga merasa bahagia di masjid, karena dia adalah rumah Allah Subhanahu wa taala. Hamba Allah, jadi kata beliau, pada suatu hari saya di masjid, kata Abbas, fa aqbala Abu Jahal la'anahullah. Datanglah Abu Jahal. Sedang di masjid, datang Abu Jahal. Faqala inna lillahi alayya in ra'aitu Muhammadan sajida an ata'a ala raqabatihi. Dia bersumpah, kalau datang Muhammad, saya injak lehernya. Sudah dari awal tak buru ucapannya. Demi Allah, ni kalau ada datang Muhammad, saya injak lehernya. Masya Allah. Tapi ucapan itu pun fakharajtu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya, kata Hamzah, ketemu Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta dakhaltu alaihi. Saya bertemu beliau, fa akhbartuhu yaqulu Abu Jahal. Saya bilang, wahai Rasul, ini Abu Jahal bilang begini. Maka fa qultu yawmu syarrin, hari ini hari yang tidak baik. Fata'azzartu summa taba'tu. Aku walau demikian ikuti langkah-langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun masuk ke dalamnya, dalam masjid. Maka Nabi jemaah rahmati Allah, faqara, beliau baca surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Sampai kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Kan itu ayatnya. Jadi surah Iqra ini, Al-Alaq ini ujungnya apa? Janganlah begitu. Sesungguhnya manusia ini sungguh melampaui batas. Kapan dia melampaui batas? Kalau merasa dirinya sudah cukup. Orang kalau sudah merasa cukup, dia sering melampaui batas. Maka zaman rahmatullah, kita ingat, kalau nikmat Allah sudah banyak, jangan sampai kita melampaui batas. Karena kebanyakan manusia kalau merasa dia sudah banyak nikmat, sudah banyak begini begitu, dia sering melampaui batas. Zaman rahmati Allah Subhanahu wa taala, falamma balagha sya'ni Abu Jahal faqala insan li Abu Jahal. Makalah itu orang bilang ke Abu Jahal, ya Abu Hisham, wahai Abu Jahal,
hadza Muhammadun. Ini datang Muhammad. Kan cerita tadi bahwa kalau datang Muhammad begini begitu. Ini Muhammad. Hadza Muhammad. Faqala Abu Jahal, ala tarawna ma ra'a? Apakah kalian bisa melihat? Apakah kalian bisa melihat Muhammad? Wallahi laqad sudda ufuqus sama alayya. Sungguh langit telah menutup mata saya untuk tak bisa melihat Muhammad. Bayangkan. Jadi itu Nabi di depan, itu Nabi lagi ibadat. Abu Jahal bilang, saya sungguh tak bisa lihat Muhammad. Langit telah menutup mata saya untuk sampai melihat Muhammad itu. Jadi begitulah Allah sayang kepada Nabi, karena begitulah dekat Allah Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah menjaganya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad sadda ufuqus sama. Ufuknya langit telah menutup Muhammad kepada saya. Jemaah dirahmati Allah, falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhir surah Sajdah. Jadi sampai dia Nabi akhirnya surah wasjud waqtarib, kan surah Sajdah, maka beliau sujudlah. Kan itu masuk ayat Sajdah. Sampai di ujung surah Nabi sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu sujud adalah ibadah. Dia bahagian dari salat, tapi juga sujud adalah ibadat itu sendiri. Jadi sujud bahagian dari salat, tapi juga sujud ibadat itu sendiri. Jadi salat itu ada sujudnya, kecuali salat jenazah. Semua salat ada sujudnya, kecuali salat jenazah. Dan setiap salat beda dengan rukun yang lain. Fatihah sekali, rukun sekali, sujud dua kali. Sujud dua kali. Kemudian jemaah rahmati Allah, sujud tidak mesti salat. Ada sujud yang tidak salat, sujud syukur, sujud sajadah. Jadi Nabi ketika sampai ayat wasjud waqtarib, mereka menundukkan kepala sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu jemaah rahmati Allah, kalau ada kesempatan bersujud selama kita hidup, sujudlah. Minimal sujud syukur, minimal sujud tilawah. Carilah momen agar kita bisa sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sujud jemaah rahmati Allah puncak kenikmatan. Coba kalau sujud, nikmat rasanya, nikmat. Hatta sebahagian mengatakan bahwa orang yang banyak sujudnya mesti banyak sehatnya. Apa argumentasinya? Ketika kita sujud, maka oksigen banyak mengalir di kepala kita. Darah sangat jernih mengalir di kepala kita, dan kepala kita adalah sebagai punca dan puncak kehidupan yang menata kehidupan kita. Maka luar biasa ketika Allah perintahkan sujud, Nabi memperpanjang sujud, dan kita hidup bersama orang-orang yang sujud, karena sujud adalah sebagai puncak kenikmatan, puncak kesehatan, puncak kebahagiaan, dan semoga juga kita kembali kepada Allah dalam keadaan sujud. Nah, ini jemaah rahmati Allah, baginda sallallahu alaihi wasallam di penghujung ayat maka beliau sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kami katakan tadi, kisah Nabi, kisah yang samudra tiada bertepi, semakin banyak kita kisahkan, semakin rindu kita kepada beliau, ingin ikuti jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ibadahnya, ubudiyahnya, dalam muamalahnya. Itu adalah mutiara yang luar biasa. Maka oleh karena itu kerinduan kita dengan membaca sirah, cerita kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kisah yang lain, kisah dari Abu Sa'ad an Al-Waqidi, dari Al-Waqidi bisanadin lahu ila Yasrah binti Abu Tajrah qalat arada Abu Jahal wa iddah ma'ahu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'adahu. Jadi Abu Jahal
dengan sejumlah orang Quraisy ketemu dengan Nabi SAW. Ketemu dengan Nabi mestilah fa'azuhu, maka ia menyakiti Nabi SAW. Jadi itulah orang yang tidak baik senang menyakiti, orang yang baik senang membuat menyenangi orang lain. Jadi jemaah rahmati Allah, kalau kita bisa menyenangkan orang lain, berikan kesenangan walaupun hanya sekedar kata-kata. Kita tak punya harta, berikan kesenangan walau sekedar kata-kata. Kepada istri kita, sekali bolehlah kita puji, ini insyaallah cantik sekali kamu ya. Itu menyenangkan, dan menyenangkan itu membahagiakan. Suami istri juga betul, bang, abang gantengnya, walaupun ya kita sudah tua, manalah ganteng lagi kamu itu ya, tetapi itu bahasa yang menyenangkan, membahagiakan. Nah, jadi kalau bahasa menyakitkan itu bahasanya Abu Jahal. Nah, ketemu Nabi selalu ingin menyakitkan baginda Rasul. Tapi apakah Rasulullah membalasnya? Tidak. Rasulullah tidak membalas. Nah, beliau diam saja. Maka dengan rahmati Allah, tatkala seperti itu, fa'amada Tulaib bin Umar ila Abu Jahal fadarabahu fashajjahu fakhad. Rupanya ada orang lain yang membela Nabi, Tulaib. Dia ketoknya Abu Jahal tadi. Jemaah rahmat Allah Subhanahu. Faqama Abu Lahab fi nasrati. Sebaliknya bangun juga Abu Lahab membela Abu Jahal. Jemaah rahmat Allah. Jadi pada intinya adalah di sini Nabi SAW tetap berteguh dalam ibadahnya, dalam dakwahnya dan seterusnya, dengan segala dinamika yang beliau hadapi sebagai contoh. Sebagai contoh yang berikutnya, ternyata jemaah rahmati Allah yang disakiti juga anak-anak Baginda SAW. Ada sebuah kisah, anak Nabi salah satunya namanya Ummu Kalsum, satunya lagi namanya Ruqayyah. Ternyata Ummu Kalsum anak Nabi ini kawin dengan Utaibah bin Abu Lahab. Kawin dengan Utaibah bin Abu Lahab. Dan satu lagi Ruqayyah. Ruqayyah ini kawin dengan saudaranya Utbah bin Abu Lahab. Yang tadi Ummu Kalsum kawin dengan Utaibah anak Abu Lahab. Yang satunya adalah Ruqayyah kawin dengan saudaranya Utbah bin Abu Lahab. Apa yang terjadi jemaah rahmati Allah? Tatkala turun ayat Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Jadi ayat turun, maka marahlah Abu Lahab, maka dia berkatalah kepada anaknya Utaibah dan Utbah tadi, Ra'si fi ru'usikuma haramun illam tutallik ibnatai Muhammadin. Tak boleh ketemu saya lagi kalau kalian berdua tidak menalaknya anak Muhammad. Bayangkan, orang tua harusnya mendorong anak berbuat baik kepada istrinya. Ini tidak, kamu talak, kalau tidak jangan ketemu saya lagi. Jadi orang tua yang baik membina keluarga anaknya. Abu Lahab enggak, kalau kau enggak talak anak Muhammad tu, jangan pernah ketemu saya lagi. Masya Allah. Jadi jemaah rahmati Allah, begitulah Abu Lahab akhlaknya yang tidak baik, dan begitulah tingginya akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah kisah bagaimana seorang yang baik budi pekertinya dan orang yang tidak baik budi pekertinya. Jemaah rahmatullah, semoga kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa menginspirasi kita yang selalu ingin berbuat baik kepada siapapun, ingin selalu memberikan contoh kebaikan kepada siapapun, karena walau kita sudah tidak ada dalam dunia, tapi perangai yang baik akan dikenang jua. Jadi orang ketika ingat kita, ingat akan budi pekerti dan perilaku kita, senyum sapa kita, dan itu yang menjadi sesuatu yang abadi bersama. Walau walau badan sudah
dimakan tanah, tapi budi baik pasti akan dikenang jua. Jadi manusia sebagai makhluk yang baharu, dia pasti akan meninggalkan dunia ini, tapi kebaikan-kebaikannya akan direkam, dikenang, disebut oleh manusia walaupun dia sudah tiada. Demikianlah apa yang dapat kita bacakan tentang beberapa kisah Nabi SAW, sehingga kerinduan kita kepada beliau, selawat kepada beliau selalu terus kita ucapkan. Karena siapapun orang yang berselawat kepada Nabi, Nabi pasti tahu ada malaikat yang menyampaikan kepadanya, fulan bin fulan berselawat kepadamu. Dan Nabi mengadakan man shalla alaihi salatan, orang yang berselawat kepada saya satu kali, sallallahu alaihi asyara, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Sekali berselawat ke Nabi, 10 kali Allah membalas kepada kita. Demikian jemaah rahmatullah, hanya kepada Allah sajalah kita akan kembali. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه بقدر عظمة ذاتك وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تب علينا توبة نصوحا، اللهم تب علينا توبة نصوحا، اللهم تب علينا توبة نصوحا. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعاصي وأسبابها. اللهم والإنابة، اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لشيخنا ولمشايخنا ولأساتذتنا، واغفر لنا جميع أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين. واغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولبناتنا ولإخواننا ولطلابنا ولطالباتنا. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الفقراء والضعفاء والمساكين، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر واعف وارحم وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الله العز الأكرم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والنفاق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين، واجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم أذقنا لذة طاعتك وختمة دينك. اللهم أذقنا لذة طاعتك وختمة دينك، وحرمنا عن معاصيك ظاهرا وباطنا سرا وعلانية أبدا ما أحييتنا يا رب العالمين.
اللهم امن علينا متابعة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا ظاهرا وباطنا يا رب العالمين. اللهم امن علينا مجالسة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما بقدرتك يا رب العالمين. اللهم امن علينا مرافقة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم. اللهم إنا نسألك بنور النبي الكريم وبسر النبي الكريم وبحرمة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أرنا وجه نبيك الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما يا رب العالمين، في الحياة وعند الوفاة يا رب العالمين، في الحياة وعند الوفاة وبعد الوفاة يا رب العالمين. ويسر لنا جليس أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عاد المسجد الأقصى إلى رحام المسلمين، اللهم عاد المسجد الأقصى إلى رحام المسلمين وارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا إله العالمين. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, kami berkumpul di rumah-Mu ya Allah semata-mata untuk mencari keridhaan-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, ampunkan dosa ayah bunda kami ya Allah, sayangi kedua orang tua kami ya Allah, kasihi kedua orang tua kami ya Allah. Ya Allah, bahagiakan kedua orang tua kami ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami di masa kecil kami ya Allah, sebagaimana mereka bersungguh-sungguh membahagiakan kami di masa kecil kami ya Allah. Di antara mereka yang masih hidup ya Allah, sempurnakan iman mereka ya Allah, bahagiakan mereka ya Allah dengan segala kebaikan dari sisi-Mu ya Allah. Di antara mereka yang telah wafat ya Allah, luaskan kubur mereka ya Allah, jadikan kubur mereka sebagai taman-taman syurga-Mu ya Allah. Jangan sampai jadikan kubur mereka sebagai jurang-jurang dari jahannam ya Allah. Ya Allah, tutup aib kami ya Allah di dunia dan di akhirat ya Allah. Ya Allah, janganlah Kau permalukan kami dengan sebab aib kami di masa lalu ya Allah. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، استر عوراتنا وعورات المسلمين في الدنيا والآخرة بسترك الجميل يا ستار يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين، اللهم اصلحنا واصلح ذات بيننا وبين المسلمين. اللهم وحد صفوفنا وصفوف المسلمين واجمع كلمتنا وكلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. Ya Allah, ijabah doa kami Allah. Ya Allah, kabulkan doa kami Allah. Sebelum ya Allah sebelum Engkau matikan kami Allah, sebelum Engkau matikan kami Allah, ampunkan semua dosa-dosa kami Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami Allah saat sebelum kematian kami ya Allah. Ya Allah, terima pertemuan kami denganmu ya Allah dengan keridhaan-Mu ya Allah. Ya Allah, ijabah doa kami Allah, kabulkan doa kami Allah. Sebelum kami turunkan tangan kami yang berlumuran dengan dosa ini ya Allah. Ya Allah, kabulkan doa kami Allah sebelum kami bangun dari majlis kami ini ya Allah. Ya Allah, ampunkan kami Allah, kabulkan doa kami ya Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, segala kebaikan yang diminta oleh Nabi-Mu, itulah kebaikan yang kami minta ya Allah. Segala keburukan yang diperlindungkan oleh Nabi-Mu ya Allah, kami berlindung dari semua keburukan itu ya Allah. Allahumma inna na'udzu biridhaka min sakhatik وبمعافتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد ولك الشكر حتى ترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا والدينا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا